Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Guiné-Bissau enfrenta krize, povu hakarak eleisaun antesipada. Ema ida mate iha jogu eski hafoin erupsaun vulkaun. UEFA realiza primeiru sorteiu Liga entre Nasaun. Ita hahú ho notísia dahuluk. Juventude Guiné-Bissau husu eleisaun antesipada. Ezijénsia sira-ne'e hato'o relasiona ho krize polítika rai-laran. Prezidente Repúblika. Grupu Joven Movimentu ba Sidadaun Inkonformadu ne'ebé la simu krize polítika iha Guiné-Bissau halo komísiu hodi ezije eleisaun antesipada ba fulan Maiu atu bele rezolve situasaun nasaun nian. Nós precisamos ir às eleições gerais antecipadas porque o presidente perdeu a capacidade de resolver a crise. As eleições gerais antecipadas vão ser um resultado quando o presidente instituir agora um governo constitucional, dissolver a Assembleia Nacional Popular e renunciar-se das suas funções. Mas essas eleições não podem ser no ano 2019, neste preciso ano. Aleinde ne'e, sira informa, molok prezidente atu marka loron ba eleisaun jerál, tenke nomeia governu foun ida, disolve parlamentu, no tenke husu demisaun ba nia kargu. Estamos a exigir ao Presidente da República que respeite a vontade do povo, mas que a comunidade internacional também respeite o povo da Guiné-Bissau e que pare de dar mais tempos ao Jomav para massacrar o povo. Se continuar a dar, o povo vai tê-lo como seu alvo das suas manifestações, não apenas o Jomav que está a brincar com a paciência do povo da Guiné-Bissau, porque o poder é deste povo. Komísiu ne'e partisipa husi ema hamutuk 30 resin, maibé partisipante sira lori lensu mean hodi hatudu kartaun mean ba sira-nia prezidente, José Mário Vaz, ne'ebé koñesidu hanesan Jomav. Eis-Primeiru-Ministru Guiné-Bissau, Carlos Gomes Júnior, fila fali ba nia nasaun hafoin hela iha Portugal no Kabu Verde durante tinan 5. Durante nia regresu ba Guiné-Bissau, Carlos Gomes Júnior husu diálogu hodi bele hapara krize iha sira-nia nasaun. Nós pensamos que o nosso país é um país rico. É um país que tem capacidades, que tem competência. É preciso que nós possamos sentar, falar, dialogar e arranjar o melhor caminho. Um caminho que seja propício para as gerações vindouras poderem trabalhar, porque os antigos combatentes fizeram seu trabalho. Durante os anos de luta, deram exemplo da valentia, da coragem, da determinação do povo guineense. Nós, hoje, os continuadores de Cabral, nós não somos capazes de dirigir o nosso país, de dialogar como irmãos. Eu estou disposto. Governasaun Gomes Júnior monu iha loron 12 fulan Abríl, tinan 2012, husi militár sira. Nia informa nia fila ba Guiné-Bissau tanba motivu pesoál no vizita família. Sobretudo também encontrar o meu pai, a minha família e meus amigos, não é? Eu penso que a reconciliação é possível. Podemos ter vários partidos, ter as nossas divergências. Temos que nos aceitar na nossa diversidade. Porque nós não somos iguais, não nascemos no mesmo dia e temos uma grande responsabilidade perante o mundo, perante a comunidade internacional. E só isso, naturalmente, é a minha terra. Wainhira to'o iha Guiné-Bissau, adeptu sira halo kedas resepsaun ida ne'ebé partisipa husi populasaun millaun resin. Relasiona ho krize ekonómika iha Angola, populasaun sira halo korte ba gastu hahán no roupa. Krize ekonómika iha Angola hahú iha tinan 2014, tanba reseita ba esportasaun petróleu monu no produtu sira seluk nia folin aumenta, no kompañia barak mak taka sira-nia odamatan. Foi muito difícil porque há 6 meses atrás até perdi o emprego, né? E nesse momento estou desempregado. Para poder sobreviver foi realmente um caos, né? Tive que fazer tantas lutas, né? Fazer biscato, assim por diante. E normalmente quando a gente consegue algo para ir no mercado, encontramos os preços tão elevados, né? Tão exorbitante, que a gente nem com pouco que consegue, nem conseguimos comprar a cesta básica, né? Para poder sustentar a família. Tan ne'e, populasaun sira iha Angola halo redusaun ba kompra produtu sira hanesan hahán no roupa hodi bele enfrenta krize ne'e. Gastei menos porquê? Porque não, como é que eu falo? Não comprei aquilo que eu sempre estou habituada, né? Que sei que custa mais alto do que aquilo que eu tenho consumido agora, seja no vestuário ou na alimentação. Maibé, ohin loron, ho aumentu ba folin petróleu, populasaun sira iha Angola, hein tinan 2018, bele iha mudansa iha sira-nia ekonomia, no folin ba sasán sira bele fila fali ba normál. Que as coisas mudem para melhor, que os preços voltem ao normal e que haja mais emprego para as pessoas. Tuir dadus estatístiku husi Institutu Nasionál Estatístika Angola, folin paun ho osan euro 40 séntimu, no foos kilu ida nia folin euro 3 iha tinan 2017. Hodi nune'e halo folin sira ba hahán aumenta liu porsentu 40 husi tinan 2016. Konkluzaun ba Aeroportu Internasionál foun iha Luanda, Angola, sei akontese iha fulan 24 nia laran. Tuir informasaun husi Ministru Transporte Angola, Augusto Tomás, informa, konkluzaun ba ezekusaun obra ba Aeroportu Internasionál Luanda sei akontese iha fulan 24 nia laran. Falaremos sobre o projeto dentro de 2 anos. Por enquanto, a criança ainda está a crescer, não é? Agora, portanto, ganhou uma velocidade superior, portanto, está mais rápido. Portanto, a qualidade dos trabalhos também melhorou e estamos confiantes que teremos aqui um projeto de qualidade para servir Angola, região e África. Estamos muito satisfeitos. Dentro de 24 meses, 2 anos, né? Aeroportu Internasionál Luanda sei permite aumenta dala haat kapasidade aeroportu nian husi pasajeiru anuál millaun 3 resin ba millaun 15. O novo Aeroporto Internacional de Luanda permitirá quadruplicar a capacidade aeroportuária de Luanda. Passaremos os atuais 3,6 milhões de passageiros anuais para uma capacidade de cerca de 15 milhões de passageiros anuais entre domésticos e internacionais. Luanda passará a dispor de um dos maiores aeroportos da África subsaariana. Esta nova e fundamental infraestrutura aeroportuária é uma peça-chave para o desiderato que estabelecemos de posicionar Luanda como um hub de referência no setor aéreo na região de África. Durante vizita konstrusaun aeroportu nian, Ministru Transporte akompaña husi Prezidente Asosiasaun Internasionál Transporte Aéreu, Alexandre Juniak, ne'ebé hateten infraestrutura ne'e kapás no modernu liu iha Áfrika. Orsamentu ba konstrusaun aeroportu nian ho nia montante osan euro billaun 5 resin, no hetan finansiamentu husi fundu Xina nian. Repúblika Dominikana selebra loron padroeiru dominikanu iha Bazílika. Sarani Katóliku iha Repúblika Dominikana selebra loron padroeiru Nossa Senhora Altagracia iha Bazílika hodi fó onra no omenajen. Imajen Nossa Senhora ne'ebé pinta iha sékulu 16, ne'ebé sira adora durante períodu koloniál, ohin loron sai sira-nia padroeiru no tau iha Igreja Bazílika Higüey. El pueblo de Dios busca en su Ema hotu ne'ebé fiar ba Na'i Maromak buka animasaun husi ita-nia Inan Maria Virjen, buka domin husi Nossa Senhora, no buka inan ba ema moras sira. Tan Maria Virjen sai inan ba ema moras sira. En salud de los enfermos. Iha selebrasaun ne'e partisipa mós Prezidente Dominikana Danilo Medina ho sarani rihun resin. Es el día de su fiesta y es nuestra fiesta. Ne'e loron Virjen Maria no sai mós ami-nia loron. No ami komemora loron ne'e ho haksolok. Ami hatene katak ami iha dívida boot ho Maria Virjen, tan nia oferese an atu salva ami, no salva mundu liuhusi nia Oan-Mane mesak, ne'ebé mate hodi salva ita hotu. Su hijo que murió por nosotros para salvarnos. Bien, Nuestra Señora, Nuestra Señora que se conduele. Ha'u mai iha ne'e tinan-tinan, tan ha'u halo promesa ba ha'u-nia oan sira, kolega sira, ha'u-nia família no ha'u-nia kaben. No Maria Virjen fó mai ha'u saida mak ha'u hakarak. Dije, "Gracias por todo." Governu deside loron 21 fulan Janeiru sai loron feriadu nasionál iha Repúblika Dominikana, hodi fó oportunidade ba sidadaun hotu atu bele selebra loron padroeiru ne'e. Asosiasaun ba Asisténsia ho Asu husi Portugal ajuda labarik Angola ne'ebé hetan moras autizmu. Segundu informasaun husi Asosiasaun Portugal ba Asisténsia ho Asu, sira partisipa iha esperiénsia ba dala uluk iha Áfrika, hodi lori animál ne'e husi Portugal ba Angola, atu bele ajuda labarik sira ho moras autizmu. Um cão destes permite que a criança se foque nele, ao invés de se focar no ambiente à sua volta. E isso faz com que, no fundo, tenha depois alguma tranquilidade transmitida pelo próprio animal, que, no fundo, a acompanha permanentemente em todos os locais e lhe dá essa segurança acrescida que faz com que faça uma grande diferença numa situação de algum desconforto ambiental. Neste momento já está a fazê-lo de uma forma instintiva ainda, não é por treino, mas o objetivo é melhorar substancialmente a sua qualidade de vida e a sua forma como se relaciona com o mundo que a rodeia. A criança está a interagir já com o cão. Obviamente que os primeiros dias foram muito complicados porque, não no aspecto de interação, mas porque o cão estava muito cansado da viagem, que foi muito longa. Passou praticamente 20 horas dentro de uma box e isso faz com que haja uma necessidade de adaptação àquilo que é a realidade do dia-a-dia deste cão. Asu ho rasa Portugal di'ak liu, tanba bele iha vantajen barak bainhira partisipa iha esperiénsia ida-ne'e, no mós ba labarik sira ho moras autizmu. A grande diferença destes cães, desta raça em relação a outras, tem a ver primeiro com a sua duração, a sua esperança média de vida ronda aos 14, 15 anos, em que trabalha até essa idade com a capacidade total. Tem uma vantagem também muito grande que é o pelo. Estes cães têm cabelo, não têm propriamente pelo, ou seja, as crianças não sentem aquele sintoma normal de alergia ao pelo. São cães muito mais calmos e, acima de tudo, têm uma vantagem que para nós é fundamental. Amadurecem muito mais rapidamente. Portanto, nós neste momento temos aqui um cão ali com 4 meses, que seria impensável ter um cão de 4 meses de outra raça qualquer, nomeadamente um labrador, que estaria aqui provavelmente muito mais agitado. E ela está aqui tranquilíssima. Kona-ba moras autizmu, Asosiasaun Portugeza ba Asisténsia ho Asu iha ona animál rua ho sertifikadu iha Portugal, no 10 resin maka halo hela treinamentu. Sira entrega asu tolu ba nasaun Dinamarka, Alemaña no Luxemburgo, aleinde ba Angola, maske sei halo hela nia treinu. Moras autizmu hanesan moras ida iha distúrbiu neurolójiku, hodi la permite interasaun sosiál, komunikasaun verbál no seluk tan husi labarik sira, hodi halo inan no aman barak tenke kesi sira-nia oan iha uma laran tanba ta'uk lakon. Tanba situasaun ne'e, animál sira-ne'e bele fasilita labarik sira-nia moris loroloron no aumenta sira-nia kualidade vida. Atleta sira husi ekipa jinástika Estadus Unidus Amérika halo akuzasaun abuzu seksuál ba eis-médiku Larry Nassar. Atleta olímpika Simone Biles ho idade 20 ne'ebé manán medalla osan-mean iha Jogu Olímpiku Rio de Janeiro iha tinan 2016, informa ninia hetan abuzu seksuál husi eis-médiku ekipa jinástika Larry Nassar. Aleinde Simone Biles, atleta sira hanesan Gabby Douglas, Aly Raisman no Michaela Maroney mós fó sira-nia testemuña kontra eis-médiku ne'e. You broke and shattered a lot of girls. You manipulated us to trust you because you're a doctor, and doctors Ó estraga labarik feto barak, ó halo manipulasaun atu ami bele fiar ba ita-boot nu'udar médiku ida. No médiku sira nunka sala, sira atu ajuda ita bainhira moras. Maibé ó la halo ida-ne'e, ó halo sasán sira ne'ebé ladún di'ak no fo'er. Ó estraga ami-nia moris. Loroloron ha'u buka forsa atu bele haluha sasán sira. Ó halo ami no ha'u livre atu halo sasán sira hotu. No ó nunka bele la'o livre fila fali. You have done to me, or to the others that stand behind me. Bainhira hahú audiénsia iha tribunál, juís Rosemaria Aquilina lee karta ida ho pájina neen husi akuzasaun sira, maibé nia informa katak deklarasaun husi vítima sira ladún justu. Spending 4 or 5 days listening to them. Ita-boot bele hanoin ne'e ladún di'ak atu rona, maibé ne'e la hanesan sasán sira ó halo ba vítima sira iha oras barak nia laran. Ita-boot gasta oras barak ho abuzu seksuál ba menór idade sira. Tan ne'e rona sira iha loron haat ka lima uitoan liubá oras barak. Ó hetan gostu no prazér bainhira estraga sira, no estraga sira-nia moris. Larry Nassar hetan kondenasaun ba tinan 60 iha prizaun ba akuzasaun federál ba pornografia infantíl, no sei hetan sansaun ba akuzasaun abuzu seksuál ne'ebé nia rasik informa kulpadu. Traballadór sira husi fábrika roupa iha Loures, Portugal, hala'o protestu kontra kompañia. Maske atu taka, maibé kompañia seidauk halo pagamentu ba traballadór sira. Traballadór sira husu ba governu atu bele intervein iha situasaun ne'e, tanba kompañia atu taka fábrika, maibé seidauk selu osan ba traballadór sira. A doutora que nos recebeu ouviu tudo o que nós, pronto, todos os desabafos, a atual situação, e que depois iria transmitir ao senhor Ministro da Economia, que estava numa reunião e que é óbvio que não ia estar presente ali. A gente espera que o senhor Ministro dê a cara, assuma as suas responsabilidades, assuma as suas responsabilidades e ative os meios necessários para estas pessoas conseguirem ter um meio de subsistência, porque não se vai aguentar muito mais tempo sem receber. Iha kompañia ne'e ho traballadór hamutuk na'in 463, maibé sira tenke hapara ona servisu tanba situasaun ne'e. Tuir informasaun, traballadór sira la simu saláriu durante loron 50 ona, no kompañia hala'o redusaun ba regalia sira ne'ebé traballadór sira uluk hetan. A gente temos muito preocupados porque já estamos a chegar a um desespero e não, as pessoas já não têm dinheiro para sobreviver. É muito complicado. Temos muitas famílias desesperadas, com a água, a luz cortado. Agora, na segunda-feira tiraram-nos o almoço, que havia muitas colegas que levavam à noite o seu comer para casa para dar aos filhos. Foi-nos retirado também isso e temos numa situação muito má e espero que resolvam-nos o nosso problema, porque nós andamos em luta e é para ver se os nossos governadores vejam, tenham vergonha na cara e que vejam estas famílias que estão em desespero. Hodi hatudu sira-nia deskontentamentu ba situasaun ne'e, traballadór sira entrega mós roupa interiór ida ba Ministériu Ekonomia Portugal. Labarik Ukránia sira aprende dezarma mina terrestre no bomba manuál. И непосредственно школьников города Евпатории. Governu Ukraina fó oportunidade únika ba labarik sira hodi aprende abilidade balun iha sira-nia idade, maske nasaun barak ladún merese atu aprende. Iha rejime enjeñeiru 68, militár Rúsia organiza estudante klase balun ba aprende oinsá harahun no deteta mina ne'ebé hakoi iha rai. Хотели заинтересовать в первую очередь. Ba dahuluk ha'u hakarak atrai interese husi alunu sira husi tinan 10 to'o tinan 11 iha eskola Rúsia nian, atu sira bele kolabora hamutuk enjeñaria ba rejimentu iha kontratu ne'e. По контракту именно в инженерной части. Была возможность разобрать оружие. Ha'u gosta tebes, interesante tebes, ha'u halimar soe kail. No iha oportunidade atu halo dezimulasaun ba arma sira. Sira hatudu mai ami oinsá halo arma sira-ne'e. No bele hetan mina liuhusi mákina deteta mina nian. Искать мины, с миноискателем ходить. Estudante besik 100 mak akompaña ho enkarregadu sira partisipa iha kursu intensivu iha kampu militár rejimentu, ne'ebé ofisiál militár sira hatudu sira-nia profisaun bázika, hanesan kolete ba oho an ho bomba suisida. Reprezentante militár iha kursu ne'e atrai labarik no joven sira ba servisu militár enjeñeiru nian. Julgamentu kazu asasinatu ba meiu-irmaun husi líder Koreia Norte sei hamosu sasin ikus iha semana rua tuirmai. Hafoin julgamentu ba dala neen iha semana ne'e, juís prosesu ba kazu asasinatu ne'ebé envolve feto na'in-rua ho akuzasaun oho meiu-irmaun husi líder Koreia Norte sei rona deklarasaun husi sasin ikus. After the case has been closed, then all the parties will be given time. Hafoin kazu ne'e taka tiha, parte hotu-hotu iha tempu atu halo aprezentasaun ida, no ida-ne'e sei lori tempu. Tanba ita sei husu tempu balu hodi pasa liuhusi nota no prova sira. No ita sei halo aprezentasaun eskrita nune'e mós orál iha tribunál. No ida-ne'e loloos sei halo iha fulan Marsu, ha'u akredita. Submission in court, and that will probably take place in March, I believe. Feto na'in-rua Siti Aisyah husi Indonézia no Doan Thi Huong husi Vietname hetan akuzasaun envolve iha konspirasaun ho fujitivu Koreia Norte na'in-haat hodi oho Kim Jong Nam liuhosi rega matebian nia oin ho líkidu kímiku proibidu VX iha aeroportu Kuala Lumpur, Malázia, iha Fevereiru tinan kotuk. Sasin na'in 29 maka fó ona sira-nia deklarasaun iha sesaun julgamentu ne'ebé hala'o hikas iha semana ne'e hafoin para durante fulan rua. Sasin na'in-haat seluk sei presta sira-nia deklarasaun iha semana ne'e. Well, we have to understand our job is to present the facts. Di'ak, ita tenke hatene ami-nia servisu maka aprezenta faktu sira no lei. Loos ka lae? Entaun, mai ita haruka ba nia. Sira seluk tribunál mak deside. Bainhira tribunál konsidera katak iha ona prova sufisiente. Then we will submit and the rest is up to the court to decide. Should the court feels there are sufficient evidence. Julgamentu iha semana ne'e maka audiénsia ba dahitu. Kim Jong Nam nu'udar oan-mane boot husi últimu líder Koreia Norte, Kim Jong Rua, no meiu-irmaun husi prezidente Koreia Norte, Kim Jong Un. Ema na'in 15 kanek iha asidente komboiu ida iha Sydney, Austrália. Portavós Servisu Ambulánsia Sydney informa, pelumenus ema na'in 15 mak kanek iha asidente komboiu ne'ebé xoke barreira estrada. Portavós ambulánsia Chris Bray hateten, vítima na'in lima maka hetan kanek grave. On scene, we've treated and assessed 16 patients in total. Ami haree ona pasiente balun ne'ebé nia kakorok moras, kotuk moras no balun ain tohar. No iha fatin asidente ami ajuda sokorru ba vítima hamutuk na'in 15, no la konta ho sira ne'ebé lori ona ba ospitál. Back pain, as well as a potential fractured leg. Iha imajen ne'ebé publika iha média sosiál hatudu, hafoin xoke barreira estrada, komboiu ne'e hetan estragu no presiza osan rihun resin hodi halo reparasaun. Arkeolojia Méxiku deskobre túmulu liurai feto Maia Vermelha molok espozisaun iha Nova Iorke. Ekipa arkeolojia husi Institutu Nasionál ba Antropolojia no Istória Méxiku deskobre tan túmulu husi Rainha Maia Vermelha ne'ebé hakoi iha tinan 1000 liubá. Túmulu ne'e sei aprezenta iha espozisaun Reino de Ouro iha sidade Nova Iorke, no sei inaugura mós Muzeu Metropolitano de Arte ne'ebé sai hanesan muzeu populár iha mundu. Reino de Ouro nu'udar desendente liurai iha antiga Amérika, no sei loke ba públiku iha loron 28 fulan Fevereiru to'o loron 28 fulan Maiu. Entonces, de aquí comienza un trabajo impresionante de rescate. Servisu ne'ebé impresionante hahú husi ne'e. Servisu ba rekuperasaun bele halo rejistrasaun ba kada pesa hodi forma túmulu rainha nian. Portaba, ¿no? Y conformaban el ajuar de la reina. Fatin Palenque sai fatin importante iha períodu ikus klásiku no konsege to'o nia topu husi tinan 600 to'o 800 molok Kristu. Aleinde Tikal no Calakmul, hanesan mós sidade ne'ebé ho kbiit masoñas klásikas iha dinastia Pakal. Espozisaun ne'e sei aprezenta mós arte 300 husi muzeu 50 husi nasaun 12. Espozisaun ne'e sei deskobre mós oinsá dezenvolve osan-mean no arte seluk husi súl Peru no norte Méxiku, hahú husi tinan 1200 antes de Kristu, husi ema europeu sira iha inísiu sékulu 16. Époka invernu impede sirkulasaun turista iha Suísa. Époka invernu ne'ebé hamosu neve iha nasaun Suísa hakotu sirkulasaun públiku iha sidade Santo António, no impede sirkulasaun turista no komunidade lokál sira. Durante semana ida, wainhira neve monu, komunidade sira hateten, époka neve ne'ebé boot liu kompara ho dékada liubá. Years lives in Switzerland, but I never saw. Durante tinan 35 nia laran, ha'u hela iha Suísa, maibé nunka haree neve tun hanesan iha tinan ne'e. Iha didin lolon sira nakonu ho neve. No neve ne'e halo ita labele konstrui otél iha foho, sein parede ne'e. You cannot build a hotel here in mountains without that wall. Turista Sabrina hateten, sira sente prezu iha otél durante époka invernu sa'e maka'as, hafoin polísia fó sai avizu ba komunidade sira atu labele sai husi uma. The police tell us that that's forbidden to leave the house. You have to stay inside. Polísia dehan mai ami katak ami labele husik hela ami-nia uma, no ami tenke iha uma laran, no la iha dalan, no ami la iha sirkulasaun, no la iha transporte públiku, no la iha posibilidade atu ba estasaun komboiu, no sinál tránzitu hotu paradu. Neve ne'ebé mosu iha rejiaun ne'e impede atividade populasaun iha área ne'e, hodi obriga sira imigra ba fatin seluk. Neve ne'ebé tun taka mós estrada públiku sira, inklui estasaun transporte nian. Ema atus resin protesta Asembleia Repúblika Portugal hodi ezije inkéritu ba adosaun ilegál husi Igreja Universal Reino de Deus. Organizasaun Movimentu Lia-Loos hala'o vijília iha Asembleia Repúblika Portugal, husu ba Komisaun Parlamentár hodi halo inkéritu kona-ba kazu adosaun ilegál, ne'ebé inklui Igreja Universal Reino de Deus. Acho que é muito importante que os cidadãos se mobilizem para exigir que isto seja, de facto, averiguado até ao fim. Por um lado, porque a verdade não prescreve, independentemente dos prazos que decorreram ou deixaram de decorrer, e, em segundo lugar, porque é absolutamente imperioso evitar que coisas dessas se possam alguma vez voltar a repetir. Para além de que retirar filhos a uma mãe provocam danos que são absolutamente irreparáveis. Situasaun ne'e iha ona investigasaun internu iha Seguransa Sosiál Santa Casa Misericórdia Lisboa, hodi bele hatene loloos kauza husi adosaun ne'e. Neste momento, a Santa Casa da Misericórdia, a Segurança Social, estão a proceder a uma investigação a si próprios e nós achamos que não está bem, que tem que haver uma comissão isenta com especialistas, uma equipa multidisciplinar que avalie todas estas situações e que apure responsabilidades. Informasaun husi organizasaun ne'e hateten, labarik barak mak hetan adosaun husi Igreja Universal Reino de Deus, maske sira-nia inan no aman rasik la iha koñesimentu ba ida-ne'e. Entretantu, tuir informasaun iha média lokál, Igreja Universal Reino de Deus halo raptu no tráfiku ba labarik sira husi Portugal. Maibé Igreja Universal Reino de Deus rejeita akuzasaun ne'e no sira informa ida-ne'e kampaña falsu ne'ebé hakarak hatún sira-nia dignidade. Nós estamos a promover esta ação a nível Populasaun iha Haiti halerik ba bee moos hafoin iha tinan 2010 akontese rai nakdoko no estraga buat hotu. Hafoin rai nakdoko iha Haiti iha tinan 2010, ne'ebé rezulta ema 200.000 resin mate no halo destruisaun ba edifísiu sira, inklui ospitál, tanba ne'e organizasaun internasionál fó ajuda umanitária hodi alivia emerjénsia no halo konstrusaun ba edifísiu hirak ne'e. Iha bairru ki'ik sira hanesan Delmas iha sidade Port-au-Prince, Cruz Vermelha América konstrui tenke prezervasaun bee moos hodi fasilita família hamutuk 300 resin, maibé fasilidade hirak ne'e estragus totál. Nou bezwen dlo. Si popilasaun pa gen dlo, Ami presiza bee moos, bainhira la iha bee, saida mak ami atu halo? Tanke ne'e la di'ak ona. Bee moos iha mak saúde sei sai di'ak, hodi fó moris ba ema. Bidoun ho litru 20 liafolin mak osan dolar 20, maibé ema barak mak la iha osan. Bainhira tanke sira-ne'e di'ak, entaun ami hotu bele asesu ba bee moos. Tuir informasaun husi Organizasaun Saúde Mundiál, kuaze pursentu 24 husi metade populasaun iha provínsia mak la asesu ba bee moos. Nou ta renmen jwenn dlo pou nou bwè, nou ta renmen pou yo ta fè on rezèvwa, ta mete dlo trete pou nou. Ami hakarak hetan bee moos, ami hakarak sira konstrui tanke hodi fornese bee moos mai ami hodi hemu. Tanba bee maka fó moris ba ema sira, bainhira bee la iha, ami labele moris. Ami husu ajuda ba Estadu atu konstrui mós hariis-fatin, tanba iha ne'e hariis-fatin la iha. Ankò nan fason kòmsi pou nou fè bezwen nou nan twalèt pou Leta ta ede nou. Paske pa gen twalèt pou moun twalèt. Tanba falta bee moos no hariis-fatin, hodi rezulta populasaun 500.000 resin mak sofre moras kólera. Ema ida mate iha jogu eski hafoin erupsaun vulkaun iha Japaun. Soldadu Japaun ida mate iha treinamentu jogu eski, hafoin mosu erupsaun vulkaun, akompaña ho neve iha sentru treinamentu eski Japaun. Erupsaun ne'e hakanek ema na'in 11 tanba vulkaun ne'e kahur ho fatuk. Diretór Meteorolojia no Vulkanolojia Japaun informa, foho Moto Shirane hanesan foho ne'ebé ativu ho vulkaun. No oras ne'e daudaun seidauk hatene loos erupsaun refere sei akontese tan ka lae tanba neve mós tun iha momentu erupsaun. 本日草津 Ami ladaun hatene tuku hira mak erupsaun ne'e mosu. Vídeo ne'ebé foti iha pista eski hatudu mosu erupsaun vulkaun no neve dala ida no taka grupu ida ne'ebé la'o ba pista eski. Jogadór eski besik 80 mak hetan sokorru husi ekipa elikópteru hafoin mosu erupsaun. Treinamentu ne'e envolve mós turista na'in rua husi Britániku no na'in 15 husi Tailándia. Budista rihun resin iha Sri Lanka simu estátua liurai antigu nasaun ne'e nian. Budista rihun resin iha Sri Lanka simu hikas estátua liurai Manjakita no halo prosisaun liuhusi ponte subúrbiu osidentál Kelaniya. Liurai antigu iha memória tanba konvida Buda vizita área ne'e durante nia mandatu. Buda ne'ebé hela iha nasaun viziña Índia hala'o nia vizita ikus mai Sri Lanka iha illa Kelaniya iha sékulu 6 antes Kristu. Iha sorin seluk, xefe atuál templu istóriku budista iha Kelaniya haruka kria eskultura dahuluk ba estátua liurai iha Tailándia hodi fó omenajen ba liurai Buda. The importance of this event is, Importánsia husi eventu ne'e tuir akordu ho ami-nia krónikas, dehan katak liurai Buda ho naran Manjakika vizita templu istóriku iha sékulu 6 antes Kristu. Pesoalmente nia koñese Señór Buda iha nia rezidénsia no iha templu Jetavana, hodi halo konvite ba vizita nia reinu. Visit his kingdom. Estátua ne'e tula ho ró no akompaña ho kantór monjes budista no toka múzika tradisionál Sri Lanka nian. Hahú tinan ne'e sei halo prosisaun anuál ho estátua liurai Manjakika iha templu ne'ebé harii iha tinan 1927 no sei atrai budista no turista rihun resin. Ativista Méxiku sira pinta morru sidade Méxiku ho mensajen ba Trump. Asaun ne'e halo tanba sira rejeita ho polítika imigrasaun. Ativista mexikanu sira rejeita ho polítika imigrasaun husi Prezidente Trump, liuhusi pinta iha parede no ponte iha sidade Méxiku. Husi imajen ne'ebé ativista sira pinta, reprezenta karikatura Trump ho bandeira tuir kedas ho mapa Méxiku, ho manu makikit ida soe fo'er ba Trump nia ulun. Se entiende, según yo, que México está por Hanesan ha'u hatene, nia reprezenta Méxiku iha fatin aas, di'ak liu hotu, saida mak ita hanoin, no ita iha nasaun soberania, no livre, no ita bele rega bee ba nia liuhusi imajen ne'e. Ativista sira-ne'e la gosta ho Trump nia deklarasaun ne'ebé hateten tenke respeita Méxiku tan nia raan bulak no rasista. Yo creo que está bien, es una forma de Ha'u hanoin katak maneira di'ak hodi hatudu ba amerikanu sira ita-nia deskonfortu no ema ne'e halo buat barak kontra ita no hasoru mundu. No solo contra nosotros, sino contra todo el mundo. Hafoin Trump asume kargu prezidente tinan ida, Trump iha vizaun negativa ba Méxiku relasiona ho tráfiku droga ne'ebé importa ba Estadus Unidus Amérika, no Trump la aseita imigrante mexikanu imigra ilegál ba Amérika. Autoridade Afeganistaun entrega hikas mate-isin hitu ba Ukránia. Matebian hirak ne'e maka sidadaun Ukránia ne'ebé mate iha atake husi grupu Taliban iha Afeganistaun. Governu Afeganistaun entrega hikas mate-isin sidadaun Ukraina na'in hitu ne'ebé mate iha atake husi grupu Taliban iha Otel Internasionál Kabul ba konsuladu Ukraina iha Afeganistaun. Iha akontesimentu ne'e hamate ema kuaze na'in 30 no hakanek ema 100 resin. Ukraina na'in hitu ne'ebé mate iha atake ne'e servisu nu'udar funsionáriu iha kompañia aérea Kam Airlines. با تعداد هفت تابع کشور دوست اوکراین. Sidadaun Ukraina na'in hitu hanesan funsionáriu husi kompañia aérea Kam Air mate iha atake iha otel. Ohin iha oportunidade atu entrega hikas sira-nia isin mate liuhusi serimónia espesiál iha konsul Ukraina nian iha sidade Kazakistaun, Afeganistaun. با اونا تسلیم بکنیم با یک تشریفات خاص. Iha fatin hanesan, diretór kompañia aérea Kam Airlines hateten, entre pilotu na'in 40 ne'ebé hela iha Otel Internasionál Kabul, maioria ema estranjeiru, no besik ema na'in 10 mak mate iha atake ne'e. Atake husi grupu Taliban hanesan atake ne'ebé akompaña ho atake sira seluk ne'ebé akontese iha sidade Kabul, no kapasidade husi grupu Taliban hodi koloka nia membru sira iha perfíl kapitál hodi halo asaltu. Turkia la konkorda ho apoiu Estadus Unidus Amérika ba grupu YPG husi Síria. Tanba ne'e Turkia mantein forsa militár hodi halo atake ba grupu kurdu. Tuir informasaun husi Prezidente Turkia Tayyip Erdogan, grupu rebeldes hola parte ba grupu kurdu ne'ebé tinan barak nia laran hala'o atividade terrorista iha fronteira entre Síria no Turkia. Tanba ne'e, sira la simu bainhira Estadus Unidus Amérika fó apoiu hodi lansa atake ba kurdu iha sira-nia fronteira. Elinde on binlerce çocuğun Ha'u la fiar ema sira ne'ebé fó apoiu ba organizasaun ida-ne'e. Sira mak halo mate ema rihun 10 resin, inklui labarik, feto, katuas, ferik no ema inosente sira. Sira bolu Turkia mak invazór, no sira mós defende an katak sira la'ós sosialista, bainhira apoiu kurdu sira. İnsanlığından şüphe ederim. Maske akuzasaun husi Turkia, autoridade sira iha Síria informa akuzasaun sira-ne'e falsu no barak mak halo protestu iha fatin oioin besik embaixada Turkia kontra atake militár sira-ne'e. Agora iha konfuzaun boot ida iha Afrin. Tayyip Erdogan halo atake aéreu ba fatin hotu. Nia la hanoin ba labarik sira-nia eskola, no nia la hanoin ba sasán ruma. Nia halo atake ba fatin kualkér. Tuir informasaun husi organizasaun ba direitu umanu, situasaun iha fronteira entre Turkia ho Síria iha semana ne'e hasoru atake barak, hodi rezulta ona ema na'in 23 mate, no barak mak halai tanba ta'uk funu. Espozisaun iha Moskovu aprezenta lala'ok moris no propaganda iha Koreia Norte. Objetivu husi espozisaun iha Museum Ultramar Modern Art ne'e hanesan oportunidade ida hodi hatudu obra sira ne'ebé dedika ba Prezidente Vladimir Putin. Во всём мире Северная Корея воспринимается как закрытое государство. Iha mundu, haree Koreia do Norte hanesan nasaun fexada. Ami hakarak lori no hatudu ba mundu saida mak Koreia do Norte prodús, hanesan ideolojia Koreia do Norte nian. No dala ruma ami aprende ho esperiénsia husi Koreia do Norte oinsá moris iha sansaun nia laran. Rúsia iha amigu uitoan, entaun ami presiza hatudu saida mak ami-nia amigu íntimu iha Koreia do Norte, oinsá ami bele haruka ami-nia funsionáriu sira atu bá fatin ne'ebé sira bele bá. Ami presiza sai amigu iha parte hotu, tan popularidade iha mundu kontinua moris. Aleinde ida-ne'e, ami presiza estuda ideolojia husi Juche. Ideolojia ne'ebé dezenvolve hela iha Rúsia, sei sai algu ba dezenvolvimentu iha Koreia do Norte. Ha'u hanoin durante tinan 70 nia laran, ami iha governasaun ne'ebé hanesan. Потому что сейчас, ну, у нас тоже в России формируется идеология, которая будет, ну, примерно такая же, какая была сформирована в Северной Корее. Komisaun organizadora informa, objetu iha espozisaun ne'e lori diretamente husi Koreia Norte. Iha sorin seluk funsionáriu Embaixada Koreia Norte ba Rúsia hateten, espozisaun ne'e hodi hatudu ba mundu vida reál Koreia Norte nian. 그 미국과 이 서방 여러 언론들이 이 우리 조선민 Iha komunikasaun osidentál barak transmite propaganda bosok kona-ba Koreia do Norte. No ami hanoin katak ideia di'ak husi Muzeu Umam hodi organiza espozisaun atu ema iha mundu rai-klaran no populasaun Rúsia rasik bele haree imajen loos husi Koreia do Norte. 인들이 조직한 이 전시를 통해서 이 러시아 인민들과 또 세계 모든 사람들이 우리 조선 Delegasaun ne'e oferese retratu barak no husu imajen barak husi líder sira iha Koreia Norte ne'ebé lakon iha espozisaun ne'e. Festivál Ahi iha Londres oferese instalasaun divertimentu ho signifikadu ne'ebé kria husi artista sira. Époka invernu iha Londres preenxe ho ahi artifísiu ne'ebé koloka iha fatin públiku no hanesan espozisaun husi arte naturál ho obra espozisaun nian. Instalasaun husi Minawi ho nia títulu My Light is Your Light no Igreja Santo Tiago sai fatin ba omenajen refujiadu sira husi Síria. Well, I can tell you it was hard. I mean, even whatever the media would say. Di'ak, ha'u hanoin difisil. Ha'u dehan hanesan iha kualkér média, wainhira ita rona istória husi ita-nia família rasik. Iha pontu balu ita sente katak hakarak halo tan buat ruma, duké interpreta no ha'u hanoin hanesan artístika, ne'e úniku no objetivu prinsipál hodi konta istória ne'ebé sira difisil hatene. That was to tell the stories, because they were really hard. Obra artístika sira iha instalasaun inklui meza lámpada no tamañu jigante iha King's Cross, túnel ahi triángulu iha Banku South no kaixa telefone Londres, transforma ba tanke ikan no fó naroman husi Seven Dials. Iha sorin seluk, artista británika informa, espozisaun ahi artifisiál ne'e hanesan manu flamingu ne'ebé halo migrasaun iha époka invernu nian. Lumiere Londres iha obra artístika britániku no estranjeiru liuhusi 50 ne'ebé lokaliza iha fatin públiku. Artista sira ne'ebé kria obra inklui Tracey Emin, Alaa Minawi, Julian Opie no Miguel Chevalier. Atu selebra loron namoradus ho tradisaun antigu, estudante sira iha Vila Conde, Portugal, transforma kanedok ai ba boneku oin-oin. Eventu ne'e koñesidu ho naran Feira ba Kanedok Ai, ne'ebé hahú akontese iha sékulu 17 liubá. Tuir istória, kanedok ne'e lori mensajen husi doben sira. Hoje é um pouco a memória da tradição, que teve, enfim, diversas versões ao longo dos tempos. No meu tempo era mesmo uma feira onde os jovens vinham e se encontravam, ofereciam as colheres, no âmbito daquela relação ou da possível relação de um namoro entre jovens. Era uma época completamente diferente, onde as vivências e a presença de uns e de outros simultaneamente num evento, digamos, recreativo, lúdico, como é este, não acontecia de qualquer modo. Durante eventu ne'e, alunu sira mós iha oportunidade atu aprende tradisaun rejiaun nian. É importante manter uma tradição de um sítio e acho que as pessoas compreendem isso. Acho que sim, porque é uma colher, nós podemos desenhar aquilo tudo que quisermos nela, é uma maneira de nos libertarmos. É engraçado. Kanedok ai rihun resin mak transforma ba boneka oioin ne'ebé fa'an ho folin euro 1. Tuir informasaun husi komisaun organizadora, osan ne'ebé hetan husi fa'an kanedok refere sei entrega ba instituisaun karidade sira. Ita kontinua ho notísia desportiva. UEFA realiza primeiru sorteiu Liga Entre Nasaun iha Nyon, Suísa. UEFA konsege konkretiza planu ne'ebé durante ne'e sira hakarak atu realiza kompetisaun jogu futeból, liuliu kompetisaun ne'ebé projetadu hodi substitui jogu amigavel internasionál ba jogus kompetitivus ne'ebé sei fó benefísiu ba estadu membru iha aspetu finanseiru. UEFA preokupadu ho faktu ne'ebé hateten katak futeból internasionál komesa lakon ona nia popularidade ba jogu entre klubu. Tanba ne'e, sira hakarak projeta kompetisaun ne'e hodi mellora kompetisaun entre nasaun sira iha Europa. Of course, a privilege to present the trophy for the first time, but Ne'e hanesan priviléjiu ida hodi aprezenta troféu ne'e ba dahuluk no la'ós ida-ne'e de'it. Maibé ida-ne'e hanesan kompetisaun emosionante ne'ebé durante ne'e ami buka no ema hotu entuziazmu. Ba dahuluk, ami sei halo promosaun no degradasaun hanesan parte ida husi kultura futeból Europa nian. Ba daruak nian, ami sei simu keixa barak ne'ebé hateten katak ekipa ne'ebé forte sei kontra ekipa ne'ebé fraku. Agora sira hahú kontra malu, maibé dala ruma ekipa fraku mak sei kualifika. Ha'u hanoin ida-ne'e di'ak tebes, atu nune'e bele halo promosaun no degradasaun ba ekipa hotu. Promoted, of course, relegated too. Liga entre nasaun ne'e sei hola parte husi ekipa 55 husi nasaun sira iha Europa, ne'ebé fahe ba divizaun haat bazeia ba ranking UEFA. Ekipa ne'ebé forte liu sei okupa iha divizaun dahuluk ne'ebé koñesida hanesan Liga A, no ekipa ne'ebé fraku liu sei okupa iha Liga D. Hafoin ne'e iha vensedór haat husi kada grupu sei kualifika ba meias finais ne'ebé tuir planu sei realiza iha juñu tinan 2019. Ekipa ne'ebé sai kampeaun ba Liga das Nações ne'e sei kualifika automatikamente ba Euro tinan 2020. Futebolista husi Brazil, Ronaldinho, deside husik nia karreira profisionál iha idade 38. Tuir informasaun husi ajente no nia maun rasik, eis-jogadór husi selesaun nasionál Brazil no Barcelona ne'e husik nia karreira profisionál nu'udar jogadór futeból, hafoin la partisipa jogu dezde tinan 2015. Tuir nia ajente, sira sei hala'o jogu despedida ba Ronaldinho hafoin remata kampeonatu mundiál iha Rúsia. Tuir planu, jogu despedida ne'e sei hala'o tinan ida-ne'e iha Brazil, Europa no mós Ázia, hamutuk ho selesaun nasionál Brazil nian. Ronaldinho ho idade 38 hahú nia karreira profisionál iha ekipa Grêmio iha Brazil, no mós joga iha ekipa koñesidu sira hanesan Paris Saint-Germain, AC Milan, Atlético Mineiro, Barcelona no seluk tan. Iha tinan 2005 nia konsege manán Ballon d'Or. Iha selesaun Brazil, Ronaldinho mós partisipa iha jogu hamutuk 101 no marka golu hamutuk 35. Nizéria sei partisipa ba dahuluk iha Jogus Olímpikus Invernu iha Pyeongchang, jogadór sira sei partisipa iha jogu bobsleigh feto. Tuir informasaun husi Federasaun Bobsleigh Nizéria, atleta feto na'in-tolu mak sei partisipa iha kompetisaun refere. Maske foin partisipa ba dahuluk, jogadór sira iha intensaun atu manán medalla. I don't think anyone signs up to go to the games to not be one of the top. Ha'u la hanoin ema sira ne'ebé hakarak partisipa iha jogu sira la hakarak hetan pozisaun di'ak ida. Ida-ne'e mak objetivu no buat importante ba atleta sira hotu, atu bele hetan medalla ida no mós hamriik iha pódiu. Maske sira tenke treinu ho aprende maka'as atu ida-ne'e bele akontese. The process and respect for the learning curve of what it is that we're actually doing. Desportu ne'e nunka partisipa husi nasaun sira iha Áfrika, tanba presiza treina iha fatin malirin ho jelu. Maibé atleta Seun Adigun husi Nizéria hahú nia mehi no treinu ba desportu ne'e iha Estadus Unidus Amérika iha tinan 2014, no konvida nia kolega atleta Ngozi Onumere no Akuoma Omeoga hodi bele partilla mehi ne'e. Atleta sira hetan apoiu husi nasaun Nizéria atu bele partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu iha Koreia do Sul. It's been beautiful to know that Nigeria is supporting us. They've never had anyone in the Ami kontente tebes bainhira Nizéria fó sira-nia apoiu ba ami. No sira nunka iha ema ruma atu partisipa iha Jogu Olímpiku Invernu. Tan ne'e sira kontente no ansiozu atu haree ida-ne'e akontese. Populasaun sira husi Nizéria, no mós sira ne'ebé hela iha rai-liur, fó sira-nia apoiu no kontente tanba sira-nia nasaun iha reprezentante ba Jogu Olímpiku Invernu. Ida-ne'e mós di'ak atu ema sira iha kontinente afrikanu bele mós koñese desportu ida-ne'e. And the continent's gonna get representation in the sport of bobsled. Atleta na'in-tolu ne'e mós partisipa tiha ona iha Jogus Olímpikus iha sidade Londres iha tinan 2012 iha desportu atletizmu. Rúsia halo aprezentasaun ba uniforme ne'ebé sei utiliza iha Jogus Olímpikus Invernu tinan 2018. Aprezentasaun ne'ebé halo husi kompañia Jasport hatudu vestuáriu ne'ebé sei utiliza iha époka predominante ho kór sinza. Uniforme hirak ne'e mós la iha emblema nasaun nian, maibé sei uza de'it emblema ho liafuan atleta olímpiku husi Rúsia. У нас не было времени с кем-то консультироваться. Ami la konsulta ho ema ida, ami tetu de'it dezeju atleta dahuluk ba produsaun uniforme desportu olímpiku. Ha'u bele dehan, ami la uza kór seluk, ami uza kór bandeira Rúsia nian. Loos duni, dahuluk ha'u apoiu ami-nia atleta sira. Ami konsidera rekizitu husi Komité Olímpiku Internasionál, no ami ekipa Jas Sport halo ona tarefa iha períodu determinadu. Komité Olímpiku Internasionál impede Rúsia atu partisipa iha Jogu Olímpiku Invernu tinan 2018, relasiona ho manipulasaun sistemátika antidoping, maibé Rúsia rejeita akuzasaun ne'e. Nune'e mós Komité Olímpiku Internasionál fó oportunidade ba atleta Rúsia hodi bele kompete ho bandeira neutra. Autoridade Desportiva Rúsia mós deside ona atu apoia kompetidór sira ne'ebé aseita konvite husi Komité Nasionál Olímpiku. Xama Olímpika vizita sidade sira iha Koreia Súl, inklui zona desmilitarizada, eventu ne'e nu'udar atividade dahuluk antes Jogus Olímpikus Invernu. 평창 동계올림픽 화이팅! Durante nia perkursu ba sidade sira iha nasaun anfitriaun Koreia Súl, Xama Olímpika to'o ona iha zona desmilitarizada iha fronteira entre Koreia Súl ho Koreia Norte. 자, 붙어주세요. 좋습니다. 성화봉을 맞대주시고요. Partisipa iha esepsaun simu Xama Olímpika ne'e, profesór eskola primária, alunu no mós populasaun sira ne'ebé lori Xama Olímpika durante korrida ho ain no mós bisikleta. Jogus Olímpikus Invernu iha tinan 2018 sei realiza iha sidade Pyeongchang, husi loron 9 to'o loron 25 fulan Fevereiru. Eventu ne'e sei hametin no fasilita negosiasaun husi nasaun rua iha Península Koreia. Koreia Norte sei partisipa eventu ne'e, maske hetan sansaun husi komunidade internasionál tanba arma nukleár. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.